Finnur, þetta var svolítið ykkar höndum í forðarleik í dag. Hvað gerðist svo? Þeir byrjuðu að spila fast og pressa okkur svolítið og við gerum fullt af svona heimskulegum turnover. En svo við tölum að ef við erum undir eða lítið eftir og rétt yfir þá Kári hann boltann, hann okkar leiðtogi, hann bestur í þessu liði. Og þegar þeir náðu yfirtaka hann þá ættu við að leita svolítið til Kanans en hann var fyrir smá hnjaski á síðustu æfingu, hann var ekki alveg 100, en hann sagðist þér góður en það sást undir lokin, hann var alltaf stuttur og driplar og veikt og svona, þannig að ég minna að segja, við töfum bara boltanum og vorum í þessu og Bjössi setur við skuldum eitt svona í andlita á okkur með það sem Kári gerir Keflavík, þannig að við förum hérna út reiðir út í sjálfan okkur á kúra en hversu oft er það sem að fyrir út úr DHL fyrir á við gunni, þannig að það er bara partur á þessu. Hvernig heldur að tilfinningin sé einhvern veginn inn á brjósti ykkur? Haldið þið séð svona meira því það við tafa bolt með einhvern eða hvernig það? Við töpum, finnst mér. Við erum að spila flotta vörð, við erum gott gameplan, það er að virka. Jú, veist, núna er þeir með full skipali og vinna okkur framlíkingu og við töpum, finnst mér. Þannig að við verðum byrjaðar í kvöld, maður verður alveg byrjaðar til sjálfan sig, séu lítið og morgun er bara aftur í vinnuna, bara skoða leikinn, skoða klikka, bæta upp á miðvikudaginn, það er lítið tíminn til að gráta við þessu. En það er breytt eitt og við höfum tvo heimaleiki eftir, ef þetta fyrir fimmleiki. Þurfið þið kannski meira að skoða andli og liðina það þannig að þið séð ekki einhvern veginn að láta einvíðið snúast svona andli eins og ég móti Keflavík? Þeir eru að reyna að gera sem Keflavík gerir við okkur. Þeir kom inn á með Brynjar sem spila fast. Pavel er að tala að skýta alla leikinn sem er bara flott, þú veist. Þannig á þetta verið úrslagkeppni. Þetta eru hörkuleikir, við erum að spila flott eins mér, þannig að og við erum fullt inni, við fáum plus 10 frá fjóru leikmönnum og kann ekki hérna. Þannig að fáum kannan betri stendan, öflugri á miðvikudaginn og þá tökum við þetta og komum aftur hérna í næsta leik og 2-1 yfir, vonandi.